Ítar uore bot diyóre tuñí dec no tuwaiyó. Íte cóhid óibolla giyé de. Yomul kiyamotor mazé ítar ma bafe hoibó de, "Ó Allah, tor din félaibolla buli ore añár fua uggúa cóhid óil." Zodi se kulus no óite giyé de óile, "Aiyó, aiyó, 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 aiyó. Tor fua uggúa cóhid óiye de yián ói." Íba, íba ne sa saiya? Ói. Jonnotot. Zodi se tuñí kulus niyote no zai, hórak niyote zodde óile, bormacár niyote zodde óile, óde ma bafe hoibó, "Añár fua uggúa cóhid óile," en hoibó. En hoile mottor, íba ne sa saiya, ói, tor fuar niyot hondilla saiya, fórar gori kúli ore mizanot daháibo, ma bafe dekíbo. Hotá buzón né? Te tóile tuáñra hodún manúic, añára hodún manúic, ítarar uore zará giyé, ítarar uore ki gorír? Bot di. Bot diyóre hoóidde ítara dec azad goríle añára kiccú loiyum. Ítara ítarar hók adai gorar mazé zodi dec azad ódde óile tuáñra faiba ódde. Báiyali hók eri, musolmani hók, Arkainna koumi hók, Arkainna báiyaindor hók, éilla hísabe faiba ódde. Héçe yáni ki Mog bagire ze bút der, thiañ loi der, ítar fokke ze hotá hoór, híteó faibo. Kiyá? Rohingya thaimor zibá dhoóñr asé, híbaye hoiyé de, edin hoiyé, tuáñrare bekkúnore maf gorí di, tuáñra aiyó Arkanor zobinor mazé. Bekkúnore maf gorí di, añárálla burai goródde re, tuáñrálla maf, aiyó tuáñra Arkanor zobinor mazé. Hoiyé, lakin aijjó burai gorát táikko. Toi hé folot mazé yá só sai Mog bagiye dóri loi zargói kissú. Ítara training der. Mog bagir mazé de Busidongor manúic agelot asé. No dekó né? Cóin tani tani ezzone dánor thal keéngorí furat diyódde, tor maar name de bafor nam. Ó mamu, ói, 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 en hoilé video ekkán asé, aññí lamai dim. Te iín Mog bagiye yar aró 2017-18 lóta loiyé de. Busidongor gulti. Ene aró foto ókkol no dekó né? To bakira hoidde, yián óilde ki sobse, ítarar héçe góli ham goríba, kuñiror mora moriba. Ekkán hotá. Zoggói. Kuñiror mora moriba. Kiyá tuáñrare musolman maribálla loi zadde. Moijjé de moijjé hone hoór. Íte dóri loi zar hísabe gora foredde. Rohingya thaimor foti, Rohingya koumor foti tuñí te zoiya no. Tuñí te zoiya no, tuñí zoiya óita na. Rohingya thaimor foti tuñí te zoiya no. Allah hoódde hók kam no goríbi, toré aññí mok kam goráiyum. Hók kam no goríbi, toré aññí mok kam goráiyum. Toi tui mok kam goró de, tor gorár, mogor ham gorár, deikkán né? Ó bazi ókkol, uggúa rabar ken no za, uggúa rabar ken no za, ekkana dahái dibolla buli ore. Íba ki koum? Íba ki koum? Eé? Toi etolla Mog bagit goilló musolman maribólla. Agor ce tuáñr átor bottí uggúa musolman moijjé. Uggúa musolman moijjé. Tóile tuñí jonnotor acá no goijjó. Musolmanore musolmanore maijjé. Íba ze óbok. Uggúa kolma foijjé de báiye ar uggúa kolma foijjé de báiyere maijjé. Híba ze óibok. Manúic híbare Allaye jonnotot dite becók hísab kitab asé. Abke tuñí zodi héçe góliyóre 10 fua 20 fua zodi mari diyóre tuñí yó cóhid ói zaigói faijjó de óile, tuáñr 10 20 fua maijjó de, musolmanore maredde ítarare 10 20 fua maijjó de, tuáñr tokka yó Allaye 10 20 marhala uore gorí dibo. Allar, tuáñr niyot mozin Allar faisala. Tuñí bála niyot goijjó, Allah yíanor uore faisala goríbo, yíanor uore tuáñre Allaye kimot dibo. Ar zeddúr baf, zeddúr hádis Kuran mui zanomor buzomor de hé antas mozin. Onora beci fúinno de, zainno de óibo. Híyar baade BBC r mazé uggúa